כ'האב פארגעסן צו note ן, די history פון אשר בדברה איז געווען, אז אנהייב איך האב נישט געטראכט צו זיין א זינגער, צו compose ן, יא? דאס איז גוט, יא. יא, דאס איז גוט? יא. כ'האב נישט געטראכט צו compose ן און זינגען, יא. so וואס כ'האב געטראכט צו טון איז, איך גיי עס פארקויפן פאר זינגערס. איך האב אנגעהויבן טראכטן, very very believable, but my first guy, איך בין געלאפן צו יוחי בריסקמאן סטודיאו, איך האב געמאכט א demo, די ערשטע מענטש וואס איך בין געלאפן צו פארקויפן די ניגון איז געווען מיכאל שניצלער. Oh wow. And I came to him, I gave him a CD, ס'איז געווען א CD נאך דעמאלטס, אין א case, און ער איז געגאנגען, ער האט געהערט, און די vocals זענען נישט געווען הויך, איך האב נישט געהערט די vocals, איך בין צוריק געגאנגען אין סטודיאו, קיצור, I gave him the next one, he heard it, ס'איז זייער זייער א גוטע ניגון, אבער ס'איז מער א ליפא ניגון, ס'איז נישט פאר מיר, זאגט ער, he didn't, he didn't take it. At least he wasn't passive aggressive, געווען זייער honest מיט מענטשן. זייער honest, very nice, very loving, און מיכאל איז א legend, מיכאל, איך זאג, מיכאל שניצלער דארף מען נישט רעדן, you just say מיכאל שניצלער and the name talks for itself, יא, 100%. יא, ער האט אפאר חידושים וואס כ'האב זייער ליב וועגן אים. די ערשטע זאך איז ער האט זיך אראפגעלאזט צו יעדעם איינעם, און די צווייטע זאך איז דער he he ער he stayed in his niche אין וואס ער איז די בעסטע, איך האב אים זייער אסאך גע push ט, מאך א חתונה אלבום, מאך א regular אלבום פלעג איך אים בעטן, אים אלץ געזאגט פארוואס, אים געזאגט דאס וויל די עולם פון מיר, די עולם וויל messages מיט lessons מיט דאס, און עס אויך ס'האט גערעדט צו זיין mission, ער האט געוואלט inspire ן, ער האט געזאגט איך בין דער וואס מאכט אידישע ניגונים, איך בין די בעסטע אין דעם. So it was very good. So yeah, I also didn't say welcome everybody, and I'm excited to invite onto the podcast ברכתוני, a legend in the music industry. ער רופט יעדעם איינעם legend און ער רופט יעדעם איינעם מיט זיין טוני, but ער אליין איז א legend, ער איז אן inspiration, א unique individual that is talented with a great voice, great compositions, און great talents, און א מענטש וואס radiate positive energy, יעדער האט אים ליב, and it's only פאסיג to have him on Positivity, so thank you ברכתוני for giving us from your time, and thank you for shining light into the world ווען מענטשן דארפן די entertainment און מען enjoy ט זיך, און I'm happy to do, און ס'זיצט מיר דא א ערב שבת, און איך וויל נאר מענטשן זאלן וויסן that ס'איז מיין dedication צו די ציבור צו ברענגען גוטע entertainment, as much as I would wanna be doing getting ready for שבת מיט דאס פיל איך אויך א פליכט צו inspire ן מענטשן און געבן מענטשן א voice אויכעט, like I feel like וויפיל מענטשן ס'קענען שוין ברכתוני גייט ברענג איך אים יעצט צו נאך צענדליגע טויזענטער מענטשן that can be that can be enjoying and inspiring and be inspired now from him and that's that's what I do that's what I love doing I love sharing stories with people that's what I do in my company Weber Media we share stories from businesses whether it's Sesame Juice by Julie Klein's ice cream we love sharing the story and that's what I'm passionate about giving businesses a voice and giving them a platform to be seen, and דאס גייט אויכעט אריין אין די podcast where we take individuals in depth and we go through with their story, and as well as some advertisers of the podcast אסאך, so that other businesses also get a chance to be seen by the tens of thousands of people. So yeah. Follow, share, subscribe. Follow, share, subscribe. יא, און אויך אונז האמיר א גורל, ווייל יעדע וואך איז דא א גורל פאר 100 דאלער. ס'איז א major זאך by the way, because פאר מיך ארבעט עס there are more comments and YouTube pushes the podcast to more people. די algorithm. פאר די algorithm. פאר די עולם ארבעט עס because it's an actual גורל, we did it already איך ווייס נישט וואס די לעצטע 10 15 וואכן, און ס'איז נישט דא אזויפיל comments, so you have a pretty high chance of געווינען א מאה, און מען שיקט עס, if you ask the people that win, ס'איז נישט קיין מען reach ט ארויס צו producer מאכי, you get a quick pay right away. חברה וואס איז נייעס, thank you for watching and enjoying this episode, I really appreciate you coming back here and commenting, subscribing and waiting to see who the winner is week after week, ברוך השם we had major success with this campaign, I wanted to end the campaign but I noticed that people are already so used to commenting and hoping that they will win, so I will מירצעשעם continue this campaign and will do it now with 50 dollars a week, I have here the random comment picker, pick a winner, and thank you TYHKING. Thank you Hashem King. I don't think this person ever won. Make sure to reach out to us within this week. You have one week from when the episode airs to reach out and claim your $50. Thank you guys, enjoy the episode. וואס איז שלעכט מיט א מאה? וואס האט די מאה? האט די דעה. יא, און דו ווארפסט געלטער. Right? דארף אריינלייגן אפאר ווידיאוס דא. You're very good. So. איך האב געהערט דיין interview אויף קול מבשר, איך האב מיך אביסל צוגעגרייט, און אז האט מסביר געווען דער נאמען ברכתני, פאר דער וואס וואונדערט זיך, איז because ס'קומט פון אשר בחר בנו ורוממתנו, so by the way, ליפא האט עס אויך עקיבא ניחמתני. עקיבא ניחמתני, exactly. So תני איז א very, יא, it's an attractive נאמען. But וואס וואס דיין נאמען איז בריך ברוך אדער עפעס אדער ביסטו מיין נאמען איז somewhere in that, יא ברכתני. כ'האב specially געמאכט stage ווייל איך וויל נישט. מ'זאל זאל וויסן די עכטע נאמען. Very nice, I respect it by the דו ביסט א עכטע artist I feel like, ניין באמת, קודם כל איך זעה די וועג ביסט אנגעטון, דו האסט א רעקל מיט סטראקעס, האסט א בלויע קאפל, איך האב אייביג געטראכט די קאפל פארוואס style ט מען עס נישט מער? בלויע גלעזער אויך. בלויע גלעזער, right, okay. So דו enjoy סט style, און I feel דאס איז זייער וויכטיג because דאס ווערט א, מען דערקענט דיך יעצט אלס דעם, you know what I'm saying? די גאלדענע שיך which is common. אין אנהייב האב איך דאס נישט געכאפט. ניין? איך האב נישט געכאפט ווי וויכטיג די חיצוניות, די presentation פון די fashion איז. די ערשטע דזשאב בין איך געקומען, איך האב געזינגען איכה, און איך האב נישט געהאט קיין שיך נאך. איך פלעג גיין אלעמאל מיט slippers, איך בין געקומען, איך האב perform ט די ערשטע דזשאב מיט א טלית מיט slippers. אה, right, און דאס איז אויכעט מענטשן רעדן פון דעם. מענטשן האבן גערעדט פון די slippers אויך, עס איז אויך געווען א זיי ווילן זאלסט perform ען מיט די טלית. יאסי האט מיך געפרעגט, יאסי שטענדיג פרעגט מיך, אה, וואס איז פשט פון די slippers? וואס איז די slippers? האב איך געזאגט, א איכה, תשעה באב, איך האב געכאפט מיין תירוץ, איכה, תשעה באב, slippers. That's right, that's right. But דעמאלטס האב איך די ערשטע מאל איך האב געכאפט אזויפיל מענטשן וואס זאגן וועגן די slippers, אז איך האב געכאפט, אה, עס האט מיר געגעבן א bang, fashion, the way you go wear it. און יעדער איינער מיט זיין וועג, האסט יששכר גוטמאן גייט מיט די טלית אזוי, און דו האסט דער גייט אזוי, און אזי, און ליפא האט דאס אסאך אויסגעלערנט, because ליפא פלעגט, ליפא איז געווען אסאך about די fashion אויכעט, about די art. זאגסט אין אנדערע ווערטער ער וואלט געקענט זיין just נאך א זינגער, but because he was colorful and different און unique, ס'האט אים געהאלפן, ס'האט complemented די מוזיק, און זיין מוזיק האט complemented זיין outfit, ס'האט געארבעט זייער שיין. מיכאל שניצלער למשל האט די נשמה פלאם DVD, right. איינע פון די videos איז דא צוויי מיכאל'ס מיט pajamas. יא. And also that shows another thing that be yourself and if you need to be crazy be crazy because people enjoy crazy. Right. People love crazy. זיי זענען משוגע. Right. און ער פלעגט אויך זיין unique מיט די שלייקעס, געדענקסט מיט די שיינע העמעדער. אים פלעגט מען רופן. די פלאכע הוט. יא, exactly. מען האט אים גערופן די עלטסטע bum. דאס איז געווען וויאזוי מען האט אים גערופן because he went מיט אביסל different העמעדער, געדענקסט? ער האט אנגעטון אביסל א colored העמד. ער איז געווען די voice פאר אונז, ער איז געווען די voice, ער מיט ליפא. יא. They were a powerful voice פאר די חברה וואס זענען אביסל מער cool אדער דאס, און ער איז געווען, זיין songs זענען געווען חסידיש, ultra, די בעל שם טוב מעשות, everything. מיכאל איז something beyond, very underrated, a lot underrated, יא. Behind דיין message, behind דיין מוזיק, וועלכע message וואלסטו געזאגט ליגט דארט? So, ביי number one message וואס איך וויל spread ן איז אז איך האלט אז יעדע מענטש האט אין זיך א לעכט, א לעכט, און יעדע מענטש האט א פליכט צו hustle ען, עמל זיין, whatever you call it, ארויסצונעמען די לעכט און אנצוצינדן א פלאם פייער און אויפלייכטן די וועלט. Every person has that talent. And that's really what I want, that's the number one thing, people should take out that light, and everybody has a light, everybody has the talent, and people are not aware of that, איך בין יארן נישט געווען aware דערפון, דאס איז מיין first message. און נאכדעם, איך וויל share ן מיין art, obviously, איך בין א human being, and I want people, איך האב געוואלט מענטשן זאלן זינגען אין אשר בדברים מיט איכה, און איך בין אנגעקומען אז איך זינג, ס'איז שוין מיין צווייטע דזשאב מיט ליפא by the way, מיין דריטע מיט סרולי גרין, מיט קלמי שווארץ אפאר דזשאבס, און מ'זינגט אשר בדברים, מ'זינגט איכה, איך זאג אז איך האב שוין היינט צוטאגס אויפגעטון וואס איך האב געוואלט אויפטון מיט share ן מיין art, אזוי ווייט אז אפילו איך פארשפאר מיין shop היינט בין איך גוט. Right, so it went out. אלעס פון יעצט איז א plus. ס'איז שוין געווארן expressed. Very nice. How is the process now of ארויסגעבן א single? איך ווייס אז ס'קען נעמען זייער לאנג און מענטשן ס'איז א יאר און א האלב וואס דו try סט שוין, so explain פאר די average listener וואס ס'מיינט ארויסגעבן מוזיק, די process, די studio, musician, די אלע זאכן וואס איך ווייס אפילו נישט. So this is a company that's called Blinds on a Budget, and what I love about it is the name says it all, people want to make blinds, window shades, every house needs that, and sometimes people charge like thousands and thousands of dollars per window, so this is a company and I spoke with a guy and I asked tell me what's actually how much is it, he said starting at 125 per window which is a steal of a deal, create they do manufacture their own material, 6 years already of experience, it's all אידן, the entire company is run by אידן, so you're supporting a אידישע company, custom shades, blinds, curtains, residential or commercial, now serving the Catskills, so if you're upstate, you have a summer home or a bungalow, whatever it is, they can help you with shades, you don't want anybody looking into your house. Private homes, shuls, offices, nursing homes, hotels. Anything that you need, you name it, they'll help you. Reach out to my friend David, his number is 732-503-8511, call, text or WhatsApp, or blindsonabudget1@gmail.com and get in touch with them, mention Weber or Positivity for a special discount. So די process איז obviously פאר יעדע בעל הבתיש. ס'דא מענטשן וואס למשל compose ן זייערע אייגענע songs זענען song, so קודם איך צוטייל קודם כל songwriters, artists און vocalists. ס'דא חברה וואס זענען vocal, אברהם פריד איז נוטה מער צו vocalist, שמילי אונגער, מיכאל שניצלער, זיי האבן אלע געקויפט songs. So דער process was buying a song, then giving it into the studio. Now, קודם כל לאמיר רעדן וועגן געלט. דארפסט צאלן פאר די סטודיאו, יעדע איינער איז א brand, יעדע איינער וויל הוינער apps, מ'דארף זיין אויכעט אייביג זאג איך smart וויאזוי צו spend ן די געלט. ווען דו גייסט גיין צו א גרויסע brand און ער גייט spend ן אסאך געלט, קענסט גיין צו איינער וואס איז נישט אזא גרויסע brand spend ן ווייניג געלט וואס איז גוט, וואס מאכט גוטע music, yeah, so you always gotta find that. פון די צווייטע זייט, if you have on your cover that music was done by לאמיר זאגן נפתלי שניצלער אדער ביי דער ביי יענער, it helps for the thing, so you always have to balance that. Then there's the music process, then there's the recording the vocals, after that there's the tuning, the mixing, the sound engineering, the mixing, and the comping, comping מיינט מען choose ט צווישן יעדע track. And then that's also a process, and then there's the thumbnails, the cover פון די CD, which is also the art, the graphics, אלעס קאסט, אלעס איז ארבעט, און איך זאג אייביג מענטשן זאלן זיין picky מיט זייערע art, you know, but also know that perfectionism, if it takes a lot of time, people like release, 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 קענסט נישט צופיל perfectionize ן און זיין יארן אויף דעם. One of the reasons that פאר מיך האט עס גענומען אזוי לאנג איז ווייל איך בין אריין אין music very unconventional, different type of way ווי יעדעם איינעם. יעדעם איינעמ'ס מהלך איז, און איך האב געהאט א פלאן וויאזוי איך גיי ארויסקומען. מיין פלאן, זייער גוט, שכוח. מיין פלאן אין music איז געווען אז איך האב געהאט א פלאן אז ביי תשעה באב, א יאר ארום אדער 2 יאר, גיי איך ארויסגעבן איכה אלס א release א אלבום, און איך גיי מאכן דאס און יענץ, איך האב געהאט א גאנצע פלאן. צום סוף איז אנגעקומען די חתונה, און די חתונה האט געברענגט העשי וויינבערגער'ס וואכנאכט האב איך געזינגען, און יענץ האט געברענגט יענץ און יענץ, און איך בין געווארן אריינגע push ט אין גאנצן א אנדערע angle. Live events און jobs, 100%. א מענטש טראכט און גאט לאכט. You think, think and this. And also get out there. אויך האב איך געוואלט זייער שטארק mention ען אז, און איך האב עס געהערט פון פיני רב וואס ער האט מיך געזאגט אז עס איז זייער אמת אז מענטשן זעען נאר די viral videos, מענטשן זעען נישט די אלע ארבעט וואס גייט אריין אין די videos, עס גייט נישט viral, אלע זאכן וואס גייט דאס, און מען לייגט אריין 90% איז hustle, 10% are the virals, and people only want to share your success, they don't want to share your hustle. איך זאג ווען אלע וואלטן גע share ט אויך די hustle, און יעדער וואלט גע share ט, יעדער וואלט געהאלפן יעדעם, וואלט די וועלט געווען סאך מער art, וואלט געווען א בעסערע וועלט. 100%, nah, you're so right. And I try doing that, personally I try doing that, אויף מיין Instagram, LinkedIn, even WhatsApp, I try, איך האב א עכטע bad טאג, וועל איך ארויפגיין אויף status און זאגן איך האב א bad טאג, אביסל ווי משה פעלדמאן style, ער איז די king פון די מין זאך, because majority פון זיינע status איז בשעת ער האט א bad day, און ער זאגט קלאר און אפן, I'm here to share, פארוואס share איך עס? איך ווייס נישט, קודם האב איך עס גע share ט און יא. יעדער איינער האט א voice אויכעט, by the way דו האסט, וועבער מידיע איז א זייער א powerful voice, און דו האסט probably אריינגע hustle ט אסאך דערפון, און כל הכבוד, דו האסט ארויסגעברענגט א light, און דו ברענגסט ארויף חברה, it's kosher entertainment, it's holy what you're doing, you know? איך וויל אויך mention ען זייער שטארק א shout-out אויכעט פאר Octopus Media וואס מאכט מיין branding און marketing, which is doing fantastic job. Yeah, Octopus Media איז ער מאכט מיך אזויפיל די editing מיט די thumbnails, מיט די marketing, מיט די דאס, like די גאנצע ברכתני שטייט זיך מיט אים, אז נישט אים ווייס איך נישט ווי איך וואלט אנגעקומען, עס איז a big part of the success. So Octopus Media, anything, any branding, marketing they do for anyone, you can come to this company. Very nice, okay, וואס איז זייער specialty אין marketing? סתם א נייע brand וואס וויל זיך עפענען, צו א existing וויל מאכן א ad? Rebranding, זיי נעמען דיך, זיי קענען למשל די טייערסטע package ביי זיי, די diamond package ביי זיי איז rebranding, אז זיי נעמען א store למשל וואס שמעקט נישט גוט, וואס דאס וואס יענץ, זיי מאכן איבער אלעס, די advertisements. וואס ממש, זיי מאכן איבער די advertisements אדער אויך די actual store? די store, די actual store, אלעס, זיי מאכן עס פאר א successful זאך, so if you're not successful, you need that push, you contact them and they come and they rebrand the whole thing אז עס איז געווען לאמיר זאגן נישט קיין successful business און קיינער האט נישט געוואלט אריינ walk ן אין דיין store, פלוצלינג ווערט עס א going item, א going product, פארשטייסט? יא, Octopus איז genius. זיי האבן געמאכט פאליש טאלק א famous זאך מיט נאך זאכן, yeah, they behind a lot, a lot of stuff people don't even know. כ'דארף מיך מקשר זיין מיט אים. אוודאי אוודאי. Okay, sounds like good stuff. Okay, פאר יעצט קענסטו לייגן אויפן floor, איך וועל עס שוין אוועקפאקן. כ'דארף קויפן א ashtray, איך רייכער נישט. כ'האב קיינמאל נישט ליב געהאט רייכערן, כ'מיין כ'בין נישט קיין עפעס קיין צדיק'ל אדער עפעס, כ'האב געטון אלקאהאל האב איך די זעלבע מזל. כ'האב עס געטרייט, I don't like the drink. Alcohol, I don't like it. Also not? No? I don't touch it, no. כ'הער אז אלקאהאל in general אין די וועלט. יא. But כ'הער ס'גייט אראפ, meaning די millennials, די יונגע generation, אונזער עולם טרינקט עס שוין נישט. יא, ס'איז געווען פאר די זיידעס. די גראז קומט דאך אריין און ווערט legal, so ס'איז א. ס'נעמט איבער אביסל די high. יא, אויכעט, כ'האב נישט געטראכט פון דעם. יא. יא. די גראז האב איך אויכעט. בכלל גראז איז א בעסערע addiction ווי, גראז איז א בעסערע addiction ווי. So they say, ניין? יא, אלקאהאל נעמט דיך אין פלעצער, alcohol איז one of the most deadliest and dangerous drugs out there. Right. גראז מאכט דיך אביסל שלאפן, you know. ס'איז א חידוש וויאזוי אלקאהאל, די branding און marketing פון דעם איז אזוי שטארק, they make it sound as if יו קענט פארטי אר יו קענט ליוו וויטאוט איט, ווען ס'איז נישט אמת, כ'מיין, ס'איז, איך קוק עס אן אביסל ווי אזא scam, but I hear sales are very down. די גאנצע market by the way איז ארומגענומען, א מענטש האט דאך געמאכט, א מענטש'ס מח האט דאך אלע מיני dopamine מיט אלע מיני זאכן וואס ווערט released, יא, און די market איז designed אז דו זאלסט ווערן dopamine released א גאנצע צייט, צו פון food, צו ווען דו גייסט אין מאנהעטן, אלע screens, screens איז אויך dopamine, it's designed to make you addicted to their products that is legal, which is nothing, דאס מיינט גארנישט אז ס'איז legal, ס'איז illegal מיינט גארנישט, because alcohol איז legal, און אזויפיל מענטשן זענען addicted און זיצן יארן אין rehab, but it's designed to make you addicted to their things, קום ווער addicted, און אזוי קען איך דיר פארקויפן וואס איך וויל, און איך ביסט א קנעכט פאר דאס, יא. יא, but בעצם איך האב גע notice ט אזוי איז מיט די גאנצע, לאמיך order ן מיין shades, ווייל ס'איז מיר אזוי. ס'איז אזוי אינטערעסאנט אז עסן למשל, איז דא א זאך כ'מיין הייסט MSG אדער אנדערע מיני עסן, וואס איז illegal אין אלע countries חוץ אמעריקע, אמעריקע פאקט עס אריין, ס'מאכט דיך plain addicted, און ס'איז plain נישט געזונט, ס'איז סתם די אלע למשל fast food. די אלע rubber band burgers רוף איך עס, מיט די אלע זאכן, McDonald's מיט אנדערע חברה, they serve you די סתם addictive food, אז זאלסט plain צוריק קומען נאכאמאל נאכאמאל נאכאמאל, זיי לייגן אריין זאכן וואס מאכט דיך plain addicted צו די עסן. Right. It's very sad by the way because money wins, און די מציאות איז און addiction wins unfortunately, so די אלע עסנס מיט די צוקער מיט די דאס, דאס איז וואס גייט, walk סט אריין אין א גראסערי היינטיגע טעג, יא, די majority פון זאכן וואס דו זעסט איז sugary drinks, sugary candy, ס'איז דא א צוויי נאש aisles, צוויי דריי נאש aisles. יא? יא. By the way, איך בין א געפערליכע addict אויף צוקער. יא? דו enjoy סט צוקער? צוקער, אבער נישט די אלע sour sticks מיט די sour belt, נישט די heavy צוקער, but מער like די צוקער, אדער צוקער, א טרינק, אדער צו cakes, אנדערע זאכן, whatever, any products האט צוקער. יא. Same here by the way, I can ממש relate. ניין, רוב וועלט, רוב וועלט איז addicted צו צוקער. ניין, יא, but. Especially ביי חסידים איז דאך איינע פון די זאכן פון עסן איז דאך איינע פון די ריזיגע traditions. איך try צו watch ן, because מענטשן זאגן אז ביי אונז איז דא א crisis פון חברה וואס ביי די 50 60 ס'איז just lost luck. כ'מיין דו קוקסט walk סט אריין אין אונזער בית מדרש, you look at the 50 60 year olds, ס'איז again און אין די וועלט אויכעט, איך זאג איך רעד פאר אונז because איך בין א איד, דו זעסט 50 60 יעריגע מענטשן majority פון זיי they're gone, they're gone, their life's over, like they, ס'איז דא certain זאכן by the way וואס מ'קען אפילו נישט replace ן, מענטשן כאפן נישט, מ'מיינט מ'קען stop ן at a certain point, לונגען איז נאר דא איינס, it doesn't exactly repair that much, איך מיין א לעבער, מענטשן האבן איינס, א kidney, דו האסט איינס, ס'איז נישט האסט צוויי, איך מיין צו זאגן ס' doesn't necessarily repair, you know what I'm saying, when once the damage is done, to reverse age איז זייער שווער. איך האב געפערליכע anxiety וואס גייט זיין מיין עלטערע עידזש פון עסן, ווייסט איך try יעצט צו זען וואס צו טון, יא. איך האב סתם אזא anxiety. Food overeating disorder איז א big addiction. איך מיין איך האב א געהעריגע, איך וויל עס נישט אזוי זאגן אזוי דאס, but איך מיין איך פלעג האבן א anxiety disorder. איך מיין איך לייד אויף anxiety. Welcome to the world. The world is full of disorders of anxiety, צו depression, צו דאס, צו יענץ. דו מאכסט מיר פילן בעסער יעצט because איך מיין ביסט גערעכט, ס'איז נישט נאר מיין פראבלעם. ווער האט נישט קיין anxiety היינט? Panic attacks, אנדערע זאכן. יא, but איך זאג די וועלט איז אויסגעשטעלט אזוי. By the way, א גרויסע חלק פון דעם איז די עסן. איז די addictions. Because אז מ'עסט זיך אן מיט garbage, ביסטו garbage, און automatically you feel like garbage. ס'נאך anxiety, נו, עסטו צו אוועקלויפן פון די anxiety, ס'א שווער. יא. It's very hard. But everyone, there's work to do also, מיט anxiety, מיט depression, ס'דא גוטע therapy, און ס'דא גוטע מהלכים צו deal ן מיט דעם. איך זאג, not everything you can heal, but everything is treatable. Not everything is healable, but everything is treatable. Therapy איז א שטארקע זאך. איך בין געגאנגען צו therapy, ס'האט מיך גע push ט forward אין 2 יאר, וואס 30 יאר האט געטון אין מיין לעבן, האט די 2 יאר נישט געטון. געגאנגען צו א therapist, איז א 80 יעריגע, האט אזויפיל experience, אז ער האט מיך גע push ט forward. What's the main thing in therapy? פאר יעדער איינער איז א צווייטע ציל, איינער קומט פאר addiction, איינער קומט פאר דאס, איינער קומט פאר יענץ. ניין, I mean, what did it teach you? That's what I'm asking. It taught me a lot of awareness, it taught me, let's say, מיינע feelings למשל, איך האב גע suffer ט אסאך פון depression, anxiety, די זאכן, so מיין therapist האט מיך אויסגעלערנט, ס'דא א therapy, איז א therapy שיטה וואס הייסט ACT, ס'דא אסאך שיטות, ס'איז דא IFS, Internal Family Systems, ס'דא די TBT, די די יענץ, so איך האב גע study ט ACT, ACT איז Acceptance Commitment Therapy, און איינע פון די זאכן איז defusion, that you watch your feelings, all your moods, as if you're in a movie theater, that's the example they give, everything is on the movie on the screen. I love that. Your thoughts, מענטש טראכט 24 hours a day ווען ער שלאפט אפילו, מענטש טראכט, מחשבות לויפט, אבער זיי aware אז דאס איז נאר מחשבות און נישט דיך, און גלייב נישט אלעס, ווייל מענטשן אסאך מאל אזוי איינגערעדט, אה דאס איז געשען וועגן דאס, מענטשן געבן זיך תירוצים א גאנצע טאג, שטותים מיט א, זאג אויך אלעמאל, ס'איז דא די סיבה און ס'איז דא די תירוץ, סיבות האסטו 100, תירוץ האסטו איינס. Always know what the answer is. ס'איז אזוי גוט געזאגט, און איך וויל צולייגן אויף די איין point אז איינער האט מיך אמאל מסביר געווען, how do you know the difference between intuition and anxiety? Because א מענטש טראכט אמאל, טראכט למשל, איך אוועק פארן פאר שבת? ניין, איך וויל נישט אוועק פארן פאר שבת. וויאזוי ווייסטו אז עס איז די פחד וואס רעדט? אדער טאמער עס איז intuition? די intuition זאגט אים גיי נישט אהין פאר שבת. וואס מיינט intuition? וואס איז די טייטש פון intuition? Intuition מיינט א מענטש ווייסט באמת וואס ער וויל. די תירוץ. ס'איז דא א תירוץ און ס'איז דא סיבות. וויאזוי ווייסט ער וועלכע איז מושל? כאפסט וואס איך זאג? ס'ארבעט פון awareness, יא. Let's say ווען איך invite דיך צו א פאדקעסט, קענסט טראכטן צו זיך, איך וויל נישט גיין צו די פאדקעסט. וויאזוי ווייסטו טאמער ס'איז דו זאל נישט וועלן גיין איז וואס די ריכטיגע זאך איז צו טון, אדער ווילסטו נישט גיין אפשר ווייל דו האסט זייער מורא. איך האב אסאך מאל, מענטשן רופן מיך קום דא קום דארט, איך טראכט איך וויל נישט גיין. וויאזוי ווייס איך צו איך וויל נישט גיין וועגן anxiety, איך האב מורא, אדער וויאזוי ווייס איך טאמער איך וויל נישט גיין ווייל איך פיל באמת ווי ס'קומט נישט איך זאל גיין. So די תירוץ איז, די voice וואס שרייט זייער הויעך, די gut feeling איז די רואיגע voice, די voice וואס שרייט זייער הויעך איז די wrong one. ווען א מענטש האט א voice וואס זאגט אים ניין ס'וועט זיין catastrophic און ס'בלאזט אויף די גאנצע זאך זאלסטו וויסן. די פושקע האט צוויי quarters, מאכט noise אבער ס'האט 100 quarters מאכט נישט קיין שום noise. Exactly, דארט ווייסט אז דאס איז פאלש. די רואיגע שטילע voice וואס זאגט יא גיי, it's gonna be a good opportunity for you, that's usually the true voice. אויך איז עס גוט צו נעמען א צעטל מיט א pen, אדער היינט איז דא notes אויפן phone. זייער גוט. און הייב אן שרייבן יעדע זאך וואס דו טראכסט פארוואס נישט פארוואס יא, שפעטער ווען דו ביסט רואיג און דו טראכסט נישט פון גיין אדער נאך די שבת אדער הייב אן ליינען די תירוצים וועסטו זען וויפיל זאכן זענען סתם אין קאפ אריין, אינמיטן וועסטו זען די חילוקים פארוואס דו ווילסט יא גיין, וועסט זען פלוצלינג אז דאס איז די gut feeling, א מענטש ווייסט עס, א מענטש פילט עס ביי די end. 100%. אויך ווען א מענטש איז אין מחשבות יא ניין יא ניין יא ניין איז נישט א גוטע צייט צו judge ן, איך זאג אייביג אויכעט don't marry your ideas, date them. Any ideas that you have, האלט עס אז קען זיין יא קען זיין נישט, און ווייס אייביג אז ס'איז דא א different opinion קען זיין ביסט wrong. Awareness, יא. Wow. נישט ווערן פארקויפט פאר די ego, נישט דאס, אסאך, ס'איז אסאך work, ס'איז אסאך work. יא, די ego איז אויך א זאך וואס רוב מענטשן כאפן נישט, אז אונז try ען מיר צו protect ן די ego, און דאס איז זייער זייער שטארק. Thank you. This is ברכתוני, he was the singer by the wedding, you remember I showed you the video of him singing? I played it in the car, he was throwing the money. That's him, yeah, yeah, alright. Okay, so very nice. ווי איז טאקע געקומען צו דיר די ווארפן די געלט? פארצייל מיר די מעשה. וויאזוי קומסטו אן צו, קודם כל, וויאזוי קומסטו אן צו א ניגון פון אפרים? יא? קודם כל, איך קען זינגען די ניגון? איך וויל דיר נישט ווייזן אז איך קען יעדע פון דיינע ניגונים. אדוני שמעני. ארץ. אדוני שמעני. ארץ ארץ. אדוני שמעני, ארץ ארץ. ארץ ארץ. 400 שקל כסף. ביני by the way איך האב lyrics פאר די וואס איך האב נישט געזינגען אפילו ביי די חתונה פאר די song. ביני 400 שקל יא. נאכדעם די הויכע פאל גייט. עפרון זאגט, okay לאמיך הערן. עפרון זאגט, so לאמיך אויפמישן די lyrics. איך גיי זינגען יעצט lyrics וואס איך האב נאך קיינמאל נישט געזינגען live. Okay. איין מינוט. עפרון עפרון זאגט פאר אברהם, געב אהער די cash, געב אהער די bitcoin, געב אהער די bitcoin, געב אהער 400 זילבערנע שקל, אוי ולסוכה, ביני ובינך מה היא, 400 שקל כסף. שיק אריין א Zelle, swipe אריין א credit card, שיק אהער א Apple Cash, שיק אריין 400 אויף א Cash App, אוי ולסוכה, און אונזער אלע forms of payments מ'קען אריינלייגן. Correct, yeah, it can change. Change. How do you get to such a song? So how do I get to such a song? So די מעשה פון די זאך גייט אזוי אז. אפשר זאל איך אריינלייגן אין די פאדקעסט by the way ווי מען זינגט אביסל פון די ניגון, because אויב נישט, ס'איז שווער מענטש זאל פארשטיין וואס און ווען. ניין? יא, especially ס'איז פאר לג בעומר איז קען מען הערן music. Okay. Sure, איך בין געווען ביי מנחם אויך וואס איז vocals, און מ'קען עס הערן אויף ספירה אויך, ס'איז נישט קיין music דא. איך בין געווען ביי איינער אין ארץ ישראל הייסט מנחם טאקער, עס גייט נאך דא, ער מאכט interviews, איך האב מיך גערופן צוויי מאל, און דארט האב איך אויך ארום גערעדט וועגן די, פארוואס זאג איך יעצט מנחם טאקער, איך געדענק שוין נישט וואס איך האב געוואלט זאגן, I lost my train of thoughts. די vocals, די lyrics? But יא, האט אריינגעלייגט דארטן א ביי שקל קיץ, אריינגעלייגט די ווארפן די געלט, די גאנצע זאך, so וויאזוי וויאזוי איז צוקומען צו מאכן א ניגון פאר. קורצע זאך פאר איך פארגעס, ביסט געווען אויף קול מבשר recently? יא. קול מבשר האט הונדערטער טויזענטער listeners, I mean how did they reach out to you random like it came? ס'איז געווען איינער וואס האט געקענט like דאס און זיי האבן געקאנטעקט, it happened, you know, מנחם טאקער אויך האט געקאנטעקט מיר און זיי נישט נאכגעלאפן. אהא, but דאס מיינט that you're going places. I'm going places. From where? How did they get to you? How did they get to me? ביסט בעיקר אויף WhatsApp status דאכט זיך מיר, אויף Instagram האסטו אביסל but Instagram איז זייער זייער specific ווען ס'גייט א story ווען נישט. Correct, but ביסט נישט זייער active דארט, so how are they all contacting? איך בין צו busy מיט status, איך האב נישט קיין צייט. Correct. Takes up too much time, too much work. יא, so how are they all contacting? So how did they contact me? So די main זאך דא וואס ס'איז, די main secret, ס'דא אסאך זאכן, די love, די דאס, די יענץ, אלעס שיינע זאכן, אבער די main זאכן איז אז איך טו זאכן זייער different, די authenticity, די uniqueness, איז למשל איך ווארף געלט, פארשטייסט, די בלויע גלעזער, די וואס איך מיין, די דאס, די יענץ, which that causes to make noise, and that's marketing. Now when you make that, ווען איך קום אן צו א חתונה און איך שיס הונדערטער און זינג אהבה מיין שקל כסף, chances are ס'גייט אנקומען צו טאקער'ס אויגן, פארוואס? ווייל טאקער איז א מענטש, טאקער האט אנ, וויאזוי האט טאקער אנגעהויבן? ער האט ארויסגעגעבן א זאך ס'האט געהייסן חסידישקייט. די חסידישקייט פלעגט ער ארויסגעבן, ער האט געהאט א interview מיט ליפא דעמאלטס, זיי האבן געמאכט לטובה, געמאכט א music video אויף די interview, די גאנצע לטובה. Now he went a long route, ער איז שוין יארן, און ער איז א legend by the way, און ער איז די גרעסטע, און something, something, מנחם טאקער, טאקער טוני רוף איך אים, כל חי טוני. So ער איז א שטארקע זאך, יעצט ער האט somehow געזען די ווידיאו פון די געלט, און his, דער וואס ארבעט מיט אים, he reached out to me, דן סעגאל, he reached out to me, און איך בין געגאנגען צו אים, וואס איז עס? ס'איז אויכעט אסאך ארבעט, ס'איז נישט נאר דאס, because וויאזוי בין איך צוגעקומען צו באקומען א חתונה אין ארץ ישראל פון ווארפן געלט? How did I get that job? ווייל כ'האב געזינגען ביי העשי וויינבערגער, אבער ווי האט העשי וויינבערגער געוואוסט פון מיך? ווייל כ'האב געטראגן א טלית אמאל. ער האט געזען די ווידעא, האט עס ליב געהאט, ער האט געוואלט האבן entertainment אזוי, האט ער מיך געברענגט. Everything is a train, but the main idea is hustle, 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 put in work, put in every video you can, and the success is gonna follow up. Right, איך זעה דו האלטסט אין איין פאוסטן, which is very good, אז you doing your own. איך post אסאך זאכן סתם אזוי פון אנדערע זאכן, אינטערעסאנטע, סתם אינטערעסאנטע statuses, ווידיאוס פון לאצי האב איך געלייגט lately. יא, כ'האב געזען די, I never saw that. יא. זייער זיס. לאצי איז א character, I wish he would come back, ער דארף מאכן א comeback. איך ווייס זאגן אז לאצי איז געווען ביי די אונטערע פענסטער אין באנק די ערשטע צוויי plays און נאכדעם האט ער שוין געוואלט צופיל געלט זיי האבן נישט געקענט afford ן, דאס איז די גאנצע מעשה. איך מיין געווארן א therapist היינט צוטאגס. יא, איז א prestigeful guy, יא, איז א legend. Video production. ער האט באשאפן א character, ווייסט איך מיין, און באשאפן א character איז א זאך וואס איך געב אזויפיל credit פאר, you know. Correct, איך געדענק ווען איך האב געזען די behind the scenes פון די play, און איך האב געזען אז ער איז א מענטש אן א בארד, איך מיין מיט א whatever, א קלענערע בארד, יא whatever, I was like what? How are you, how do you go into the לאצי character, he is probably one of the greatest actors that we have. Top, און האסטו געהאט יחצל איז אויך א character. יא. נאר ביי די לעצטע געדאנק איז דא זעמל. יא. All characters, character איז א שטארקע powerful זאך, עס געבט א איך try צו statement. טראכטן צו איך קען זיין א actor, איך מיין אין קעמפ האב איך גע'עקט אויף plays, but איך האב מיך קיינמאל נישט געזען אלס א גוטע actor. כ'בין א funny guy, איך האב געקענט מאכן גוטע comedy בין איך געווען גוט אין, but acting is something else, you would act? דו זעסט דיך אלס actor? I would love to be one day actor, מיין main זאך וואס איך וויל עכט זיין איז א speaker. א גרויסע speaker, איך האב א חלום פון לויפן פאר פרעזידענט איין טאג, איך האב עס שוין נישט אמאל געהאט, און איך וויל זיין א גרויסע speaker, איך האב דרשות אין מיין זאך, רעדן, מער פון music, מער פון anything, ס'איז אויך art, אלעס איז איך האב געהערט איינער געזאגט ער האט אמאל געוואלט לויפן פאר פרעזידענט, יעצט לויפט ער פאר diet. יא, איך האב אמאל געוואלט לויפן פאר פרעזידענט, היינט צוטאגס זאג איך אויב עפעס גיי איך נעמען א טעקסי, אדער איך גיי נישט לויפן, א hitch, א באס, איך לויף שוין נישט, איך לויף נישט מיין זאך. Exactly. Okay, so די געלט, how did we get to די געלט ניגון, how did we get to throwing די געלט? So די מעשה האט זיך אנגעהויבן אז כ'האב געהאט א idea פון compose ן א song אויף יעדע פרשה. Okay. און ס'איז געווען בערך אזוי, איך ווייס, פסח צייט, כ'האב געזאגט אז ווען ס'וועט אנקומען בראשית און איך גיי שוין האבן א ניגון אויף יעדע פרשה, גיי איך יעדע וואך release ן א song, ס'איז געווען אזא חלום וואס כ'האב געהאט. איך אנגעהויבן בראשית, נאכדעם געגאנגען צו נח, האב איך א ניגון אויף נח גייט אויף א cruise, אויך א שיינע song. Nice. אזוי איז געגאנגען לך לך, וירא, און פלוצלינג קום איך אן צו חיי שרה, און איך הייב אן, ווי קען מען מאכן א ניגון? אינמיטן זעה איך א משוגענע מעשה, וואס איז די מעשה? אברהם אבינו וויל באגראבן שרה, ווייל שרה איז אוועק, ס'איז געווען א לוויה ברוך דיין האמת, זי איז אוועק, און וויאזוי הייסט עס, ער קומט אן צו זיין friend, זיין buddy עפרון, which by the way עפרון was very rich און אברהם was multi rich, big גרויסע multi, ער וויל א שטיקל real estate צו באגראבן, און עפרון זאגט אים, אה, גוטע חבר, for free, no payment. אברהם האט געוואוסט אז בחינם איז קינם, ס'איז נישט דא אזא זאך פאר free. אברהם האט געזאגט, ניין, ניין, האט זיך גע'עקשנ'ט ער וויל צאלן. האט ער געזאגט, אה, דו ווילסט צאלן? Okay, 400 שקל כסף, ביני ובינך מהו. איז דא א פשט אויכעט אז ביני ובינך מהו צווישן אזעלכע גרויסע עשירים וואס איז 400 זילבערנע שקל כסף. But then I thought, this is called a big mouth. אמור מה זה עשה הבא, because we see a lot of times people that talk little and do a lot, and then we see the people that talk and talk. צו זאגן אליהו קאסט נישט קיין געלט. און ער זאגט 400 שקל כסף ביני ובינך מהו, so I'm like, יוי, דאס וואלט געווען א גוטע ניגון. So וויאזוי מאך איך ניגונים דעמאלטס? היינט האב איך שוין א צווייטע מהלך, ווייל איך study שוין music theory און chord progressions און איך גרייט שוין אן אלעס פארדעם. But אמאל וויאזוי האב איך געמאכט א ניגון? איך האב געקוקט אויפן keyboard, איך האב געזוכט א beat, איך געב א צינד אן די intro, און נאך די intro ענדיגט זיך פון די beat הייב איך אן, low פאל, הויכע פאל, 400 שקל כסף, די song איז בערך, it's 4 minutes and 20 seconds, 4:20, און די ניגון האב איך composed, איך האב אנגעהויבן record ן ביז 4:20, און whatever איז ארויסגעקומען, דאס איז די ניגון, ס'איז גארנישט געטוישט, whatever איז ארויסגעקומען פון מיין קול, און ס'איז ארויסגעקומען 400 שקל כסף, איך האב עס געזינגען ביי הערשי וויינבערג'ס וואכנאכט אן ווארפן געלט. יעצט האב איך געוואוסט אזוי, מיין חבר סרולי כהן אין ארץ ישראל א גרויסע legend, מאכט משוגענע ניגונים, האסט געהערט פון אים? ער האט געמאכט א ניגון מיט משה שווארץ דאווענען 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 דאווענען, בקיצור, ער האט חתונה געהאט און ער האט זייער ליב מיינע זאכן, ער פארשטייט צו art אפילו איך בין נאכנישט איך ווייס ווער אדער קען זיין איך בין א joke or something, ער פארשטייט עס, ער מוז מיך האבן ביי זיין חתונה, so he flew me in and everything, און איך האב געטראכט וואס קען איך טון ביי די חתונה צו גיין viral, because today it's a very hard industry because there's so much singers and entertainers און יעדער וויל כאפן א piece of the cake. און דו גייסט קומען מיט דיין standard ניגונים גייט זיך עס נעמען יארן. ווייסט סרולי גרינס גענומען א לאנגע צייט דער יענער און ער געמאכט אויכעט viral זאכן. איך האב געטראכט וואס קען איך טון ביי די חתונה זאל גיין viral. So איך האב געמאכט איך האב אויפגעקומען מיט איין idea און צווייטע idea בין איך אויפגעקומען אויפן וועג צו די חתונה. Which is איך האב געמאכט איך האב מיך געמאכט ווי א conductor איך האב געזאגט אין דריי שפראכן דאס איז די חתונה פון סרולי כהן מען זאל זיך צובינדן די גארטלעך מען גייט פליען whatever דאס איז נישט געגאנגען viral. ס'איז געווען א cute זאך. און נאכדעם האב איך געטראכט א גאנצע, כ'בין נאך געווען דא, כ'האב געטראכט וואס קען איך טון? און כ'האב געטראכט קודם צו כ'גיי נעמען deodorant, כ'גיי נעמען שפריצן ביי די חתונה, ווער שפריצט deodorant ביי חתונה? שפעטער האב איך געזען מ'האט געטון די idea, כ'האב געזאגט ביי טאקער, די שמואל קליין, מ'האט א ניגון שוויצן, ס'איז געווען deodorant זאכן. So, וואס איז געשען איז, אז כ'האב געטראכט און געטראכט, און אינמיטן זאג איך, יוי, wouldn't it be a very interesting idea, 400 שקל כסף, און while I'm singing I'm throwing cash. Correct. Right? So מ'האט געהאט א עושר, ער איז געקומען און דער עושר טיילט אלעמאל גרויס געלט אין ארץ ישראל, בעט זיך נישט מענטשן קיין נעמען, און ער האט געזאגט אז ער וויל נישט יעצט מ'זאל אים נאכלויפן מיט דאס, ער וויל א רואיגע trip, but ער וויל טיילן, so ער האט געטראכט פון די trip וואס איך האב אים געזאגט וועגן דאס, ער האט איבערגעטראכט א שטיק צייט, און ער האט מנדב געווען די געלט. No way, real money? געלט, יא, real money, עס איז געווען 20 אלפים, צוויי פעקלעך פון 10. No way. מ'האט געשאסן הונדערטער, חברה האבן געכאפט, דו דארפסט זען די ווידיאו ווי מ'כאפט זיך און מ'הרג'עט זיך פאר די געלט. דו האסט די ווידיאו? כ'האב די ווידיאו, יא. מ'דארף עס לייגן, מ'וועט עס לייגן אויפן screen בלי נדר. כ'וועל עס אריינשיקן. Wow. Yeah. There's a few things in my career that pushed me really strong and it was the number one זאג איך ביי בייני'ס חתונה די טלית. Number two איז די הערשי וויינבערגער. בייני מאנדעל? יא. דו ווייסט ער מיין neighbor, יא? יא. Okay. יא. So איך דארף געבן credit דא פאר אים אז he was the first one, the first gig. Wow! He took me און ער האט מיך געגלייבט אין מיר, ער האט געזאגט, איך האב נישט געהייסן ברכתני אפילו, ער האט געזאגט דו קומסט ארויף, קיינער האט מיך אויסגערופן שמילי, איך הייס שמואל. שמילי compositions, ער גייט זינגען, איך וועל דיר ווייזן די intro, איך וועל עס אריינשיקן, און איך האב געזינגען דארט מיט זיי, און איך האב מיך גענומען זינגען, און ס'איז געווען גוטע lighting, lighting איז א גוטע זאך פאר stage fright און דאס, גוטע בלויע lights, פילסט comfortable בלענדסט אריין. נישט ווען ס'קומט די בית מדרש lights ווען ס'שיינט אז דו ביסט א spotlight. ס'איז א אידישע זאך דאס. ס'איז א אידישע זאך, ס'איז שווער פאר, ס'איז שווער פאר. לאמיר שיקן א selfie. ס'איז שווער פאר performers, ס'איז שווער פאר performers because ווען איך קום אן צו א חתונה, למשל איך בין געווען ביי נוח'ס חתונה, איך האב געזינגען דארט מיט קלמי, און ס'איז געווען א שווערע חתונה because ס'איז עטרת גאלדע און די lights אין בית מדרש lights און די stage דו שיינסט ארויס צו די crowd, אוי. ס'איז געווען א צווייטע חתונה וואס איך האב געזינגען ביי סאבאק'ס חתונה, און דארטן איז געווען basically אז יעדער האט זיך אראפגעזעצט, ס'איז געווארן א קאנצערט, it's harder to sing when people dance it's easier. Right. So איך האב יעצט א אינטערעסאנטע קשיא פאר דיר. Sure. ביי הערשי'ס חתונה. כ'בין געווען דארט, מיין ווייב, we had a very nice time. און כ'בין אנגעקומען נאך צום חופה, although I got there a little bit late, but די חופה איז געווען זייער לאנג. און ער האט געהאט דארט פארשטייט זיך ליפא מיט סרולי, מיט מיילעך קאהן, מיט דוד פעדער, מיט סרולי גרין, מיט. ער געהאט עפעס א guy ביי די קומזיץ, כ'ווייס נישט ווי זיין נאמען איז. Right, מיט די בארד, יא. יא יא. ער געהאט זרילי ווערצבערגער. זרילי ווערצבערגער, לייבי פאלקאוויטש. יא. וויאזוי איז געשען אז ביי ברכתני'ס performance קומען מיט ליפא מיט סרולי גרין? וויאזוי דאס איז געשען? How do you pull that off? How do I pull off that they should agree to come on stage? יא, because אויף average זאלן זיי זאגן ניין, ס'איז דיין performance, גיי, די פאקט אזוי ווי דו האסט געזאגט דארט, צו זינגען מיט די legends, you felt very honored, און ס'געט credibility, ס'איז, it looks good, יא, no, it looks good, I think you did it smart, ווען איך perform וויל איך אויכעט זאלן מיטזינגען דארט, right? אדער שטיין דארט. How did you pull that off? דאס איז דאס די. So that's very interesting, ווייל כ'האב גערעדט צו העשי פאר די חתונה און כ'האב געזאגט וואס איז מיט סרולי מיט ליפא זיי גייען perform ען, ער זאגט listen יעדער זינגער האט זיך זיין זאך, און זיי זיין ביי די חתונה you will see, און דאס איז איינע פון מיינע זאכן וואס כ'האב מורא געהאט אז if they're not gonna come איז עס נאך א חתונה, it's another performance, but וואס איז די, איך דארף האבן די חברה די זענען זיך מיינע backbones, קודם וויל איך געבן א shout out פאר ליפא שמעלצער, און אויך מ'דארף נישט רעדן דא קיין סאך, ער איז א legend, the name says it all. 100%. און ער איז געקומען און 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 איך האב גערעדט צו ליפא פאר די דאס, און איך האב געזאגט אז you know פאר perform ען די adrenaline הייבט אן אריינקוקן, די dopamines, excitement, דו קענסט אוועקפליען, און ס'דארף זיין present ווען מ' perform ט, you know, ס'איז א גוטע עצה וואס זיי געבן איז מ'זאל פילן, touch, און mic די דאס, feel די דאס, און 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 אויכעט זיי busy טראכטן positive אז די crowd איז דא דיך צו הייבן, they want to see your success, you know, that's a good thing. So, איך האב נישט געוואוסט וואס ס'וועט זיין, איך האב געוואוסט סרולי גרין, איך קען בעטן ער וועט ארויפקומען, סרולי גרין איז a good person, ער ווייסט מיך, מיר זענען friends, איז humble. Right away. But איך האב געוואלט האבן ליפא, און איך האב נישט געוואוסט ליפא וועט יא ווילן, נישט ווילן, you know, after all ליפא האט דאך גע hustle ט יארן ארויסצוגעבן פאר זיין career, און big singers, I say that all big singers that made it don't like when the small singers come to them and want to collab and this, איך געב א עצה טובה פאר starters און beginners, hustle yourself out, make yourself a name, and then come try to collab, עס שיין אנהייב. Right. So, איך בין געזעצן מיט לי, איך בין געקומען צו די חתונה, און ס'איז געווען מיין, ס'איז געווען די צייט וואס איך גיי ארויפגיין, 10 15 פאר, לייבי פאלק האט שוין געזינגען גלייך פארדעם. און איך האב געזעצן מיט ליפא, איך האב געזאגט ליפא, יוי, מיין adrenaline לויפט, איך ווייס נישט וואס צו טון, און נאכדעם, איך האב אנגעהויבן רעדן סתם, איך האב אנגעהויבן זאגן ליפא ביסט א legend, פון לטובה ביז דאס, איך האב נאכדעם גערעדט א דריטע זאך, און ס'איז געווען נאך חברה, ליפא זאגט מיך, א second, דו הערסט די beat? זאג איך יא, יעדע beat האט א זאך וואס הייסט א bar, א bar איז די one two three four, יעדע four count איז א bar. ער זאגט מיר, ווען לייבי האט געזינגען חמדת הימים, ער זאגט מיך די ballad, ער זאגט מיך, יעדע bar מאכט די ערשטע bar אטעם אריין טיף, די צווייטע אטעם ארויס. ער האט מיך געמאכט פאר 5 מינוט meditation מיט מיך, אז איך האב גע land עט, כ'בין אנגעקומען, געווארן grounded, כ'בין דא געווען. Unbelievable. אזוי האב איך געקענט גוט perform ען, ווען איך קום אויפן stage בין איך דא געווען, דו קענסט זען אויף די stage אפילו ליפא מאכט די meditation מיין איך בשעת מען זינגט. Yeah, he learned to do that, he is amazing. און ליפא didn't know how I'm gonna perform. Right. און ווען איך געקומען צו ליפא די ערשטע דאס, ליפא זאגט מיך, אה, ברכתני, איך וויל דיך watch ן, איך וויל דיך watch ן perform ען. כ'ווייס נישט צו ס'איז א רמז, צו ס'איז נישט, איך ווייס נישט וואס ס'איז, but איך האב געזאגט ליפא, יא, איך דארף דיך האבן, איך האב אנגעהויבן lyrics אויף געלט, איך דארף דיך אויף stage. ליפא נישט געוואוסט, און, you know, how do you trust a newcomer, you know, און ליפא הערט נישט אויס יעדע זאך וואס איז דא, ווייל ער האט צופיל אייגענע music און האט אזויפיל זאכן, איז א busy מענטש, האט זיך art אויך, ער מאלט זיך אויך. So, איך בין געגאנגען, איך האב געמוטשעט ליפא אביסל, נישט געוואלט bother ן, און איך האב געזאגט, סרולי קומט ארויף, סרולי קומט ארויף. יעצט ווען ס'איז געקומען, הערשי האט מיך אויפגערופן, האב איך געזאגט פאר ליפא קומסט קומסט, און ליפא קוקט אזוי, און איך זאג פאר סרולי, נו אונז גייען ארויף, און ליפא פרעגט אזוי סרולי מען גייט? און סרולי זאגט sure, so ליפא געזען סרולי גייט, so okay סרולי איז דא, איך בין דא, it's a good stage, and that's how they all came up on stage. But ס'איז געווען ביי מיך איינע פון די goals, די main goal פאר די שרייבן די ניגונים אדער וואס, אלעס איז געווען אז די צוויי זאלן זיין מיט מיר און מיך back ן. Correct. וואס דאס איז א recipe פאר נאך virality, you know. Correct, האסט עס attracted basically. Wow. Those are the main two things, נישט די געלט ווארט, נישט גארנישט, די main two things איז first of all די look, די performance און דאס. But דו האסט שוין אמאל recorded מיט אים און ער האט מיטגעזינגען, געדענקסט? ווער, סרולי? מיט ליפא. איך האב א ווידיאו, איך האב עס גע save ט צו מיין phone. ביי א חתונה? ווי ער זינגט מיט זיך, ביי יאסי פיליפ. יא, און ער זינגט, exactly, יאסי פיליפ, און ער אליין זינגט אשר בדברי יא, יא, ער איז געווען דארטן, און by the way. So האסט שוין געקענט די ניגון? איך האב מורא אלעמאל צוצו walk ן צו stages צו בעטן פאר די mic, because איך פיל ס'מאכט נישט קיין sense, עס איז נישט professional און דאס, so איך האב געווארט דארטן, און עס איז געווען שוין די סוף סוף חתונה, איך וויל mention א גוטע חבר, צוויי חברים, אייזיק ראזענבלאט, legend, און אייזיק גליק. Legend פאר זיך, און אייזיק גליק שרייבט משוגענע זאכן, און אייזיק גליק איז דארטן געווען א גוטע חבר מיט יאסי פיליפ, ער האט געמאכט א גאנצע song, א wedding song פאר די חתונה, און מען האט עס געשפילט. און בשעת מ'האט געשפילט די ניגון בין איך געווען like, okay, now it's the end, און איך זע ליפא הייבט אן אוועק פאקן די mic, ס'האט מיך געכאפט ווי איך בין געקומען ביז מאנרא פאר די חתונה, איך וואלט סתם אזוי געקומען פאר יאסי but איך האב געוואלט זינגען מיט ליפא, my first time, so איך גיי צו צו די stage און איך רעד צו ליפא און איך האב אים געפרעגט ליפא can I, ליפא, איך זאג ליפא יוי דו פאקסט שוין אוועק דיין mic, איך דארף זינגען דא און דאס, און ליפא זאגט מיך אוי ס'דארף קומען פריער, יעצט איז שוין overtime, מ'קען שוין נישט, ס'איז שוין. און איך זאג פאר ליפא, okay, no problem, okay, שוין א צווייטע מאל פערפארמען, like, כ'בין געווען, איך האב שוין געמאכט די מצב, און ליפא איז א געפילישער מענטש, emotions, אויך א זאך וואס איך study, ס'הייסט די Enneagram, ס'איז personality type, נישט פאר יעצט, but ער איז א פירער, זייער emotional, קיצור, ער האט ליפא מיך אריינגעזאגט אין די, האט ליפא געזען ווי איך בין געווארן געהורט, ליפא וויל נישט hurt ן קיין מענטשן, זייער, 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 נישט פארשעמען מיט feelings מיט מענטשן, so ליפא זאגט מיך, ווארט א מינוט, ווארט א מינוט. און נאכדעם קענסטו זען ביי די דאס ווי ער רופט זיך אויס אין די mic, איך האב געהאט די חוצפה, און איך ווייס מ'דארף שוין, מ'האט שוין געדארפט ענדיגן, but איך וויל אויסרופן א גרויסע composer, און ער האט מיך ארויפגערופן, און I made it, און we sang together, און it was beautiful, oh was experience. כ'מיין ליפא האט זיך דעמאלטס אויסגעלערנט די ערשטע מאל מיין ניגון, ער האט שוין געזינגען אויף stage, שיין אפגעזינגען. אה, live געהערט די ערשטע מאל און האט מיט אים מיטגעזינגען. יא, איכה. יא. Wow. א חידוש. Listen, די נעקסטע מאל דו האסט א עושר וואס וויל טיילן 20,000 דאלער ביי דיין performance, לאמיך וויסן, כ'וועל זיין דארט. יא, מנחם טאקער האט מיר געזאגט ביי די interview אז דו ווילסט מאכן א viral זאך, קום צו מיר ביי די סטודיאו, ווארף געלט, און איך ברענג 100,000 listeners. So ער וויל מיך יעצט רופן צו א קאנצערט אין ארץ ישראל איך זאל ווארפן געלט. מ'וועט זען. מ'דארף האבן די דאס. איך האב געטראכט א צווייטע idea. איך ברענג אפילו 50,000, 100,000. אין play money, און איך ווארף אריין אין דעם א טויזענטער 2000 אין cash, און איך זאג פאר די עולם אז ס'ליגט דא צוויי דריי טויזענט דאלער real money, so יעדער וועט כאפן אלעס צו זען וואס די עכטע. ס'איז אויך אן idea. But דאס איז big news אז דו גייסט פערפארמען ביי א קאנצערט אין איזרעל, דאס איז גרויסע נייעס. יא. Wow. I might perform אומאן this year, maybe on the big stage אדער. אה יא? ווער איז אין טשארדזש פון די big stage? אוי, כ'מוז געבן א ריזיגע shout out דא, די number one shout out דא איז פאר שלמה פעדער, א legend, ער מאכט שבתים מיט טשעסטער, און דער מענטש געבט צדקות, און ער האט א גאנצע זאך אין אומאן, he wants to bring me over, and we'll see what's gonna happen, איך האב מיך אויסגעלערנט איין זאך, מיין חבר פלעגט מיך זאגן אלעמאל, אז ס'איז געווען איין חתונה געווען, און איך האב געהאט expectations ס'גייט זיין אזוי, און ס'איז נישט געווען, און איך בין געווארן באליידיגט, און מ'ווערט hurt פון די זאכן, מ'קען ווערן traumatized, so וואס איך האב מיך אויסגעלערנט איז that always have low expectations, as low as possible, and have high standards. Wow. Because when you have low expectations, what happens is, איך זאג עס אלעמאל ביי געלט למשל, ווען מען בארגט געלט פאר איינעם, איך האב מיך אויסגעלערנט היינט צוטאגס, איך בארג נישט קיין געלט. איינער וויל בארגן פון מיר געלט אפאר הונדערט דאלער, איך געב אים צדקה, איך זאג אים נישט, איך זאג אים פיר, איך קוק אים אריין אין די אויגן און זאג אים דו וועסט מיר צאלן מיט אלעס, but מיין קאפ האב איך אויפגעגעבן אויף די געלט, נאר אזוי בארג איך, און יעצט אויב די געלט קומט צוריק, האב איך געמאכט אפאר הונדערט דאלער. Nice. אויב עס קומט נישט צוריק, אה, איך האב דיך געגעבן געלט. But אז ס'קומט נישט מיט דעם מהלך בארג איך נישט, נישט דא בארג מען נישט דא, חוץ איז דא א ארעם דאס, so בקיצור, ווי האט מען געהאלטן דא? Lost the train of thought again. אבער שלמה פעדער, אומאן, קאנצערט, יא ווארפן. דו ביסט שוין געווען אין אומאן אמאל? קיינמאל נישט. אה wow, so it would be your first time. דו enjoy סט צו טרעוולען? So איך בין שוין געווען אין אלע 50 states אין אמעריקע. No way. יא, איך האב pictures ביי אלע national parks, major national parks, און איך בין א שטארקע, איך רוף עס א junkie פאר hot springs, specifically sunset sunrise מיט national parks. Okay. מיין major פלאץ ווי איך בין געווען איז געווען אלעסקע, פארוואס? Because אלעסקע האט סיי, עס האט די national park פון דענעלי National Park, איז א beautiful national park, עס האט סיי די beautiful sunrise sunrise sunset sunrise, beautiful mountains און די אלע זאכן מיט די שניי, ס'האט אויך northern lights וואס מ'זעט אין די הימל ווערט גרין, כ'וועל ווייזן א picture באלד. און איך האב pictures און אלעס, so בעצם אויב איך וויל מארגן קען איך פארמאכן די ביזנעס און איך קען מארגן עפענען א traveling blog און איך קען post ן כאילו איך בין יעצט אין קאלאראדא כאילו דא דא דארט, איך האב pictures פאר יעדע זאך, שוין געבעקט, videos, אלעס. Wow. What made you travel to all 50 states? What made me travel? So דו ווייסט איך האב געזאגט פריער אז איך האב געמענטש, איך האב געוואוינט אין לאס אנדזשעלעס פאר אפאר יאר, און דארטן האב איך געטרעוולט און איך האב געזען יאסעמיטי National Park און איך האב געזען wonders. וואס די יאסעמיטי National Park איז א פארק וואס איינע פון די main attractions דארטן איז אז ס'האט א משוגענע waterfall וואס פארט אויף א ריזיגע mountain, משוגענע זאכן ווען איך זעה עס די peacefulness, די peace וואס איז דא ווען דו שטייסט אפאר טויזנט פיס הויך elevation, די peace of the nature וואס it's so addicting and it's by the way it's serotonin, it's not נישט אזוי ווייט dopamine which איז א healthier chemical וואס ווערט released. And I was so in love with it, אז כ'האב אנגעהויבן פלוצלינג, איך האב גע travel ט צו, געווען די ערשטע state איז געווען Nevada, Las Vegas, און נאכדעם איז געווען דארטן Arizona, די Grand Canyon, און I saw that, Grand Canyon איז נאך געווען פאר Yosemite, פאר איך האב גע move ט צו, און איך האב געזען אינמיטן Montana איז אנגעקומען די Glacier National Park, אינמיטן איז אנגעקומען Yellowstone, Wyoming, אינמיטן איז אנגעקומען Colorado, די Rocky Mountains, so on the signs אין Texas, די Mammoth Cave National Park אין Kentucky נישט ווייט פון דא, זיי האבן די גרעסטע caves אין גאנץ אמעריקע אדער אין די וועלט, און נאך האסטו גלייך דא Tennessee מיט די Smoky Mountains, צו אין Maine האסטו די Acadia, צו Mount Rushmore אין די Dakotas, און list goes on, Mount Washington אין, פארגעסן די state ווי דאס הייסט, אין New Hampshire, but the list goes on and there's so much to see just in the United States. איך זע מענטשן travel ן, איך זע מענטשן אויף Instagram, דאס, איך בין געווען שוין אין 40, 50 countries. איך פרעג, וויפיל states ביסטו געווען? דריי, פיר, Pennsylvania. זאג איך, וואס איז מיט אמעריקע? אמעריקע איז א beautiful country. און וואס איז די beauty פון, וואס איז די beauty פון New York? So א שטיק צייט בין איך געווען איינגערעדט, נישט איינגערעדט, אבער א שטיק צייט האב איך געטראכט אז New York האט נישט צו פארקויפן גארנישט, די East Coast, ס'איז גארנישט דא, אבער בעצם האבן אונז די Niagara Falls איז אין New York. אבער New York איז נישט נאר די city, ס'איז די גאנצע state. New York האט אסאך זאכן. Technically Niagara Falls איז מער Canada אדער מער, ס'איז האלב און האלב ממש? ביידע share ן, ביידע share ן. אבער דו זאגסט Niagara Falls איז one of the seven wonders they call it, right? יא, ס'איז דא אלע מיני wonders. ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט Lake Tahoe, South Lake Tahoe אין קאליפארניע, א beautiful פלאץ וואס די גאנצע פלאץ איז געבויט אז די אונטערשטע חלק איז א lake און אלעס ארום איז אזוי ווי א טאל, און די גאנצע בארג ארום דעם וואוינען מענטשן ביז אויבן. Oh wow. איך בין געגאנגען, איך וועל ווייזן באלד א picture, איך בין געגאנגען, איך האב געכאפט אין, איך בין ארויסגעלאפן פון די האטעל פארטאגס, איך כאפ מיין picture מיט sunrise, ביי איינע פון די פלעצער וואס מען שטייט אויף א שטיין, מען זעט בערג, lake, און די זון קומט ארויף, מען קען זען די זון ארויפקומען. אה, beautiful. און דו enjoy סט צו travel ן אליינס, אדער דו enjoy סט דו פארסט מיט איינעם usually, דו drive סט, צו דו גייסט מיט א flight? So, איך האב געהאט אלע מיני trips, און איך האב אלעס, איך האב experienced אפאר מיני זאכן. So, ס'איז געווען, איין זאך האב איך experienced איז געווען אז איך האב גענומען די גאנצע סוכה season, פון אנהייב ביז סוף גאנץ תשרי, און מ'האט געמאכט א road trip ארום גאנץ אמעריקע. ס'איז אנגעהויבן ביי Maine, ראש השנה געווען אין Maine, מ'איז געפארן יום כיפור בערך, האט מען געהאלטן ביי Tennessee, מ'איז ארומגעגאנגען גאנצע map, Tennessee, Texas, קאליפארניע, ארויף צו וואשינגטאן, און אזוי האט מען גע circle ט גאנץ אמעריקע. Wow. ס'איז געווען איין road trip. און די states אינמיטן? States אינמיטן איז געווען נאך א road trip וואס מ'האט געמאכט א פלאכע boom boom. Okay. און נאכדעם איז געווען איין מין road trip. און דאס האסטו געטון again אליינס אדער מיט א חבר? So די road trip האב איך געטון, איין road trip האב איך געטון מיט מיין חבר נחמן, האב איך געטון די, מ'איז געפארן די circle. איז געווען מיט אים, איך האב דעמאלטס געהאט געקויפט מיין Toyota Land Cruiser, יא, און מ'האט געמאכט די ערשטע, מ'האט געמאכט א road trip, ס'איז א 2004, so אונז האט געהאט 150,000 מייל, מ'האט אונז אפגעשטעלט אויף די וועג צוריק, און מ'האט אונז, פארוואס? ווייל ס'האט געהאט temps פון New Jersey, ס'איז געווען א נייע קאר, ווען זיי זעען temps פארט אין Montana מיט א Toyota Land Cruiser 2004, most chances are you getting stopped and searched, זיי האבן אויסגע search ט די גאנצע קאר, איך האב זיי געגעבן permission, איך האב זיי געגעבן permission, איך האב גארנישט געהאט. ברענג doggies, זיי שמעקן גארנישט, וואס זאל איך זיי געבן permission? איך האב נאכנישט געוואוסט די זאך, די law, איך האב נישט געוואוסט ווייסט ווען א cop שטעלט דיך אז מען רעדט נישט, און די cop פרעגט דיך אלעמאל די ערשטע קשיא, what, צו דו ווייסט וואסערע עבירה דו האסט געטון, you know why I stopped you today? So איך זאג אלעמאל די ענטפער איז no, אדער maybe, I think, I'm not sure, דו ווילסט זיין שיין און ארויסדרייען פון א ticket, יא, אדער רבי שרעבער ר' משה, לייגן די וועגן. But they searched us, they searched us אויס די entire car, and יא, און עס איז געווען, עס איז געווען, עס איז געווען א מין road trip דאס, עס איז געווען אן experience, wow. אנגעקומען צו שיקאגא, נאכדעם צוריק אהיים געקומען. שפעטער האב איך געהאט trips, איך האב געפארן סתם, איך האב ארויסגעפארן ביז Kentucky און צוריק, און נאכדעם האב איך געהאט די trips וואס איך רוף די, נאכדעם האב איך געהאט די flights, למשל צו אלעסקע איז געווען א flight צו אלעסקע צוריק. Because דאס איז די איינציגסטע state מיין איך ווי מען קען נישט drive ן, correct? האוואי אויכעט. און דאס און האוואי. אלעסקע קענסטו drive ן, דארפסט פארן פון קענעדע. האוואי קענסטו נישט drive ן ווייל ס'איז א אינזל. So די map איז אויסגעשטעלט דאס אמעריקע, אלעסקע, קענעדע, אלעסקע, האוואי איז דא ערגעץ. האוואי נעמט 11 12 שעה צו פליען. אזוי ווי ארץ ישראל. Wow. It was a one time thing probably in my life and it's probably gonna stay one or two times. נישט קיין פלאץ, ס'איז א beautiful פלאץ. ס'איז געגאנגען אויף א משוגענע hike, מ'האט געזען א גאנצע beach מיט א mountain, האסט מאוי, האסט די אלע אינזלעך. Sick, sick, sick stuff. So, דאס איז געווען א צווייטע מין וועג, אז מ'האט געפלויגן. נאכדעם געווען די דריטע מהלך וואס מ'האט combined פליען מיט פארן. וואס הייסט? אז כ'האב געכאפט א flight למשל צו קאלאראדא, און דארט האב איך ארויסגענומען א קאר און געמאכט א road trip צו מאנטענע, און צוריק געקומען צו איך ווייס ווי, און געכאפט א flight צוריק אהיים. We combined. But definitely זאגסטו ס'נעמט אפאר חדשים צו cover ן, ס'איז נישט סתם. איך האב עס איינגענומען אזוי ווי מ'נעמט איין א מלחמה. אזוי האב איך איינגענומען אמעריקע. ווייל מיין חבר זאגט מיך איך האב געענדיגט אמעריקע, ס'איז נישט אזוי שווער אפילו. איך זאג ניין, ס'איז נישט שווער, איך טו עס. איך האב שוין געהאט גע cover ט דעמאלטס, איך ווייס, 30, 40 states, whatever, 35 states, און נאכדעם האב איך געמאכט א חשבון פון די map וואו איך האב נאכנישט געווען. So איך האב געמאכט א חשבון אז איך דארף מאכן בערך 2, 3, 5, whatever amount of trips, און די trip גייט זיין אזוי מיט די plane, דאס גייט זיין א road trip, דאס גייט זיין אזוי, און boom. און ווי גייסטו אלץ? ווען דו קומסט אן צו א state, וואס, וויאזוי cover סטו עס? So די main זאך וואס, so by the way, איך וויל mention אז ווען איך זאג איך בין געווען אין states, איז נישט פשט אז איך בין געווען איין טאג צו visit ן. ס'איז יעדע trip איז געווען אפאר טעג, מ'האט געזיצן, מ'האט גע cover ט די זאכן, און אסאך trip, אסאך states האב איך doubles, triples, quadruples. אסאך states, קאלאראדא בין איך שוין געווען אסאך מאל. So וואס איז געווען דיין question? וואס איך, וויאזוי איך cover עס, וויאזוי איך טו עס? יא, וואס מיינט גע cover ט? דארפסט אריינגיין אין איין רעסטוראנט, צו דו דארפסט אריינגיין אין איין פארק, זאגסט national parks האסטו ליב. So by the way, Google האט א זאך אז ס'הייסט visited, meaning to say די רגע האסט אריינגעטרויטן דעם גבול האסטו גע visit ט די state. ס'איז דא visiting, ס'דא stay, ס'דא living, ס'דא אלע מיני levels. But וואס מיינט ביי מיך גע cover ט א state? ביי מיך מיינט זייער simple. וואס איז מיין מטרה פון פליען און וואס איז מיין זאך וואס איך וויל זען? So ביי מיך איז די זאך אין hot springs, כ'האב ליב, ווייסט hot springs, ס'איז ווייקט זיך, ס'איז וואסער וואס ווייקט זיך אונטער די ערד, ס'קאכט זיך naturally, ס'קומט ארויף, אין ארץ ישראל איז די טבריה, חמי טבריה, so איך האב דאס זייער ליב. אין קאלאראדא איז דא א פלאץ הייסט Indian Hot Springs וואס מ'גייט אריין, ס'איז 45 minutes פון דענווער, מ'גייט אריין אין א הייל, אין די וואסער, ס'ווערט נישט אנגעווארעמט, ס'איז natural הייס, ס'קאכט. Crazy. אוי, ס'איז די minerals, ס'היילט אויס, ס'איז מורא'דיג. So ביי מיך מיינט גע cover ט אז אויב איך בין געווען ביי א hot springs, איך בין געווען ביי א national park, major national park, ווי אין קאלאראדא איז למשל די Rocky Mountains, און איך בין געווען דארטן פאר 2, 3 טעג, איך האב גע cover ט די Rocky Mountains, איך בין ארומגעפארן אביסל, האב איך גע cover ט דעם state. שבת. דאן בין איך דורכגעפארן די state, און ס'קומט צו א צווייטע state, האב איך עס נישט גע cover ט, ס'איז געווען א pathway. Right, למשל, ס'איז דא מענטשן וואס, איך ווייס למשל אברהמעלע שווארץ, אברומי שווארץ, whenever ער גייט צו א פלאץ, ער cover ט די אידישע history, א בית החיים, די kosher grocery. האסטו למשל דוב בלייך האט אויך גע cover ט אלע 50 states. אה יא? איך האב נישט געוואוסט ער האט שוין גע cover ט. האט אפילו א certificate אויף וואס ער האט מיר געזאגט, יא, א piece of cake, יא. ער מורא'דיג. הערשי'ס ברודער. So איך מיין ער גייט צו די שול, די local שול, that's why I'm asking, for you I guess it means די פאר, דו זוכסט פאר אידן ווען דו גייסט צו די פלעצער, or you don't care, דו ביסט גוט? I don't care פארוואס, ווייל ווי איך וואוין אין די East Coast איז דא גענוג שולן און גענוג איינוואוינער, וואס דארף איך דאס האבן יעצט צווייטע פלעצער? אהא. פאר מיך. נישט אז איך גיי עס דווקא פארמיידן. So איך פיל ווי איך האב געהאט די אידישע anxiety וואס מיינט אז whenever איך בין אין א state try איך מיך צו protect ן, just in case עפעס געשעט האב איך די local rabbi, די איך ווייס נישט וואס, די local הצלה, די local שומרים, כאפסט? That's why we live so condensed, because ס'איז דא א אידישע anxiety, מ'האט מורא, מ'דארף קענען שרייען כאפצעם און מענטשן זאלן עס קענען הערן. I used to live with that anxiety, so איך פארשטיי פארוואס מענטשן ווילן נישט travel ען, because דא האסטו די conveniences, דו דארפסט help, אין א second האסטו כשר'ע עסן, גראסערי, אלע דיינע conveniences, family, און like I said, services פון אלע מיני וואס that can help you in an instance. ווען דו travel סט, ביסטו איינער אליין צו איינער מיט א חבר. Again, איינער וועט זאגן וואס דארפסטו help, אבער ס'איז דא מענטשן that get it, what I'm saying איז they feel, זיי פילן זיך נאקעט, איז like, כ'האב נישט קיינעם דא, וואס געשענט אז איך דארף יא עפעס? So וואס איך קודם כל וואס כ'האב זייער הנאה איז אז דו האסט גוט analyzed און האסט גוטע awareness וואס דא גייט פאר. דו ביסט נישט פארלוירן אין דיין זאכן, די מענטשן גייען זיך איינרעדן, אה איך דארף האבן א שול ווייל איך דארף, ניין דו ווייסט קלאר ס'איז anxiety. איך זוך safety. So you know what you have to work with. Correct. Now. איך דארף, מיין work איז מיך צו געבן safety אליינס. But that's what I'm looking for, that's what you wanted to say? ווער? אויכעט יא. That you have the source of the of you know what the, ווי זאגט מען, די symptom, whatever, you know what, you know what the thing is. So now you know, okay, so לאמיר עס analyze ן. So פארוואס דארפסטו האבן א שול? פארוואס פילסטו דאס ביים protection? ווייל דו ביסט אויפגעוואקסן א גאנץ לעבן אז מען דארף האבן די שול, מען דארף דאס אלעס האבן. דארף מען עס עכט האבן? דאס איז א question. בכלל נישט, ניין. מ'קען, ס'איז דא די pros און די cons פון די community, meaning דאס אז איך האב געוואוינט אין לאס אנדזשעלעס איז געווען זייער שווער מיט פרנסה, ס'איז דא גוטע income דא, ס'איז א גוטע economy וואס לויפט ביי די היימישע עולם, Correct. ביי די אייגענע הצלה שומרים whatever, ביי די אייגענע services, Stores, יא, sales. So there's pros, and then there's also cons, חסרונות, אז ס'איז דא אסאך peer pressure מיט אנדערע זאכן. Correct. So א מענטש, יעדער מענטש דארף מאכן א חשבון וואס לוינט זיך. Right. ביי מיך זאג איך אייביג אז איך shop ווען איך צאל גיי איך אין די דרויסענדיגע וועלט וואס איז ביליג, און ווען איך try צו מאכן א income try איך צו כאפן פון דא. אזוי האב איך גרויסע income מיט קליינע expenses. Yeah, I love that. זייער גוט געזאגט. יא, so איך דארף, איך האב אזוי, איך האב Google Maps העלפט מיך ארויס. יא. Gives you the locations. Google Maps gives you every location, זיי האבן Google, היינט האט מען AI, מען האט Grok, Gemini מיט אנדערע זאכן, און ווען דו קענסט כאפן א שמועס מיט אים, וואס קען איך טון, און דו קענסט אים אויך זאגן אז דו האסט די anxiety אז דו דארפסט האבן די community און ער קען אלעס ברענגען, articles, וואס דו קענסט רעדן, וואס דו קענסט אים לייגן, עס איז דא modes, קענסט שטעלן Grok, קענסט שטעלן therapy mode און business mode און דאס, יא איך זיץ מיט Grok, ער העלפט מיך polish ן אסאך מאל songs, lyrics, זאכן. נישט נאר דעם, ווען איך בין געקומען צו די חתונה האב איך געמאכט lyrics פאר געלט, נייע lyrics פאר העשי, right? יעצט איך האב געשריבן, וויאזוי שרייב איך? Because איך האב א פראבלעם מיט grammar, מיט spelling, איך בין נישט גוט אין די part. So איך האב אלעס אראפגעשריבן אידישע ווערטער מיט ענגלישע אותיות, למשל אביסל איז A, B, I. יעצט איז געקומען למעשה האב איך געדארפט אלעס אראפשרייבן אין אידיש, ווייל איך וויל ליפא זאל זינגען, איך וויל די חברה וואס גייען זיי ליינען דא, Japanese? וואס האב איך געטון? איך בין אריינגעגאנגען אין Grok, איך האב געזאגט Grok, Mister Grok, you help me out, can I give you a song that I wrote in English alphabet with Yiddish words, can you help me? און ער איז געגאנגען און 80% פון מיך האט ער מיך אלעס איבערגעשריבן אויף אידיש, ווי אזוי, וואס איז די טעקנאלאגיע נוצן, ווייל די אלע אותיות האבן similarity, א' sound ווי א A, ב' ווי א B, so זיי נעמען שוין די sounds, עס איז דא אין Germany, און דא איז דא וועגן וויאזוי מען spell ט אידיש, יעדע אות פון די אותיות האט א. That's unbelievable by the way. Technology איז crazy, און איך זאג אלע חברה, ווען Google איז ארויסגעקומען, ווייסט אלעמאל ווען די ערשטע קאר איז ארויסגעקומען, מען קען זען די picture אז ס'איז געווען איין קאר מיט פערד און וועגענער, און יעדער געלאכט פון די קאר, וואס איז די קאר? וואס איז די funny זאך? ווייל יעדע נייע זאך לאכט מען, right? אבער למעשה at the end of the day, די קאר האט מען נישט געדארפט קאסטן אזויפיל שטרוי, שמולי האט עס געזאגט אויך אויף שמולי Cast, אז ס'קאסט נישט אזויפיל שטרוי, און ס'פארט שנעלער, און ס'איז מער efficient, און יעצט גייט צו electric, אבער קודם לאכט יעדער איינער, אבער נו, איך זאג עס אלעמאל, למשל, איך האב נישט געוואלט אריינגיין אין politics, but איך וויל נוצן די example, אז טראמפ איז זייער א גוטע example, ווען ער האט אראפ, love him or hate him, ווען ער האט אראפגע walk ט די escalator און announced אז ער גייט לויפן, האט יעדער געלאכט, נישט סתם האט געלאכט, מ'האט געשאסן, ס'איז געווען viral, אבער די מערסטע וואס האט געלאכט איז געווען טראמפ אליינס, פארוואס? ווייל ער האט אנגעגרייט די Trump train רוף איך עס, און האט יעדעם ארויפגעלייגט אין train, ער איז געווען די conductor, און ער האט עס געפירט צו 8 יאר פרעזידענט פון בענקל, so איך זאג אז איך האב אנגעגרייט די ברכתני train, און חברה זענען ארויפגעקומען אויפן train און זיי האבן געלאכט, און איך האב געלאכט די מערסטע ווייל איך האב עס conducted, און מ'האט דארט עכט געלאכט, נישט סתם. But ס'איז okay אז מ'לאכט, ווייל די מענטשן האבן א nature אז מ'לאכט אפ גלייך זאכן. I love that. פארוואס קען מען נישט קומען די אנדערע וועג? פארוואס קען מען נישט פאר יעדעם, ווען ס'איז געווען א וועלט ווי יעדער פארגינט זיך און יעדער העלפט זיך יעדעם ארויס, וואלט געווען א בעסערע וועלט. פארוואס קען מען נישט קומען מיט די positive וועג, די positivity? Exactly, 100%. וואס איז די specialty פון ניו דזשערסי? אונז האמיר דא עפעס א חידוש? ניו דזשערסי? ס'איז א גוטע question. די East Coast איז נישט מיין specialty ווייל איך וואוין דא, but ניו דזשערסי האט אטלענטיק סיטי וואס האט א שיינע beach, I'm not so familiar. אה, ניו דזשערסי, טאמס ריווער, דו וואוינסט דאך אין ניו דזשערסי, וואס איז ניו דזשערסי איז ניו דזשערסי. ניו דזשערסי האט א שיינע boardwalks, אלע זאכן. Boardwalks, right. I didn't, I know always that I'm here local so I can do everything here, so I mainly try always to cover outside. Right. But by the way, Kentucky, מענטשן ווייסן נישט, ס'איז sound ווי א boring state, but Kentucky האט די Mammoth Cave National Park, די פריערדיגע מענטשן, די גרעסטע היילן, beautiful. Wow. Crazy. און וואס טוסטו מיט עסן מיט די אלע states? מ'געט זיך אן עצה. מ'געט זיך אן עצה. קודם כל איז דא ווען למשל ווען מ'פארן צו אלאסקע, קודם איז דא א זאך ווען דו גייסט למשל צו Pomegranate shopping האבן זיי אזא vacuum pack ן דיך עסן אויף א וועג וואס דו קענסט travel ן מיט דעם. ערשטע זאך. יא. נאכדעם האסטו למשל די East Coast. Anything אין די East Coast ווי דו ביסט אין קאלאראדא, נעוואדע, any פון די states, איז דא א state וואס הייסט קאליפארניע, לאס אנדזשעלעס, און דארטן איז דא א שטאט La Brea וואס האט א חסידישע כולל, עס האט די חסידישע כולל, די ליטווישע כולל, רעכענען זיך נישט מיט דאס, די חסידישע כולל דאווענען דארטן סאטמארע יונגעלייט פון מאנרא, ס'איז א פולע שול מיט שטריימלעך, it's a full דאס, and there is also I think food that you can order over there, קודם כל אלע עסן פון אלע distributions, קדם, זיי ברענגען דארטן אלעס, און מיין איך מיין אז אין נעוואדע קענסטו מאכן א order פון קאליפארניע, זיי ברענגען און די עסן קומט, סתם אזוי נעוואדע האט אידישע restaurants. קאלאראדא האט דענווער. סא דו האסט געזען שלמה פיעלד איז געווען אויף דיין זאך און ער איז געווען אין דענווער. You know. און אויך you know ס'איז דא די pros און cons פון וואוינען דארטן גיי נישט אריין אין דעם. But דאס איז בעיקר די. You're saying half of the states approximately האט כשר'ע food anyway זאגסטו. כ'ווייס נישט די number איז half, ס'איז probably less, but האסט למשל אזוי, ווען דו גייסט אין אלע corners, יא, האסטו למשל אונטן האסטו פלארידע, full of, יא, אוקעטשאובי מיט דאס. געווען אוקעטשאובי טוני? אסאך noise מאכן זיי, דאס איז א גוטע זאך. I don't know anything about that place. I know ס'איז א development וואס. וואס מאכט noise, okay. וואס מאכט noise, that's all I know. But נאר האסטו דאס. און נאכדעם אין די East Coast האבן אונז דא, ניו יארק מיט דאס אלעס. נאכדעם אין מעין I guess איז connected צו דא. און נאכדעם האסטו שיקאגא, ווען דו גייסט אביסל יענע זייט, שיקאגא האט גענוג. Fully כשר. שפעטער קומסטו צו די צווייטע corner האסטו קאליפארניע, אינמיטן פון דא האסטו קאלאראדא, so you have all the main. Places. דו גייסט נישט פארן 5-6 שעה אן כשר'ע עסן, כמעט. Yes, און נאכדעם איז דא אסאך products למשל אין לאס אנדזשעלעס איז דא א store וואס הייסט Ralph's. און זיי פארקויפן קדם grape juice, און זיי פארקויפן די אייטעם מיט יענע item, Walmarts, פול מיט OUs דאס. Correct, so היינט איז געווארן זאגסטו אז זייער אסאך stores ווי דו גייסט אין different states אז זייער אסאך זאכן זענען כשר anyway, איך רעד שוין נישט פון fruits vegetables און אייער, but אפילו געוויסע products זייער אסאך companies האבן כשר'ע let's say cakes, whatever, ס'קומט אן דארט זאכן, ניס. יא, האסט דאך קדם, ווייסט אז די owner פון גפן אויך איז סתם א זאך, but קדם האט למשל זיי, איינע פון זייערע targets און זאכן איז Walmarts, זיי האבן צוויי popular products, זיי האבן די קדם bottle grape juice די גרויסע, און זיי האבן אויך די בארטענירע, which is also a very popular product. Now, a lot of distributors are fighting for the Walmart shelf space to get into that places because they want. און זאגסט eventually קענען זיי אויך אריינלייגן מער כשר'ע זאכן. יא, eventually גייט זיין מער און מער ווי מער ס'איז דא א demand. קדם grape juice by the way גייט אסאך ביי די גוים. ווייל ס'איז נישטא קיין grape juice עכט ביי די גוים. אה, so they like it זאגסטו. You know that קדם has a recipe for the דאס וואס נאר הערצאג איין צוויי owners ווייסן, אזוי ווי Coca Cola. די grape juice? יא, grape juice recipe, יא. Wow. זיי לייגן א certain צוקער מיט דאס וואס. I didn't know that. יא. Very nice. What else is, אונז זעמיר שוין דא איבער א שעה. איבער א שעה. וואס נאך? מ'דארף edit ן דא. כ'האב באמערקט אז די עולם האט נישט ליב צו watch ן לאנגע, נאר די קורצע. ניין, דאס מיין פאדקעסט יא, און דיין פאדקעסט יא, דיין שמועס וועט מען enjoy ען. מיך מיט דיך especially איז א recipe פאר דאס. What else חידושים איז דא וועגן ברכתני before we wrap up? למשל יעצט בין איך געוואר געווארן וועגן travel, what else would you share that can be interesting פאר די ציבור? What else would I share? כ'האב ליב אסאך healing מיט דאס אויכעט, which I love. אזוי ווי כ'האב געזאגט פריער צו זיין א speaker, you know that talent. כ'האב ליב צו edit ן אויכעט. אסאך ווידיאוס איך edit אליינס. דאס. אלע ניגונים וואס איך מאך שפיל איך אפ. So מ'האט די music originally פון מיך, מיינע arrangements האב איך ליב אריינצולייגן אלעמאל. למשל אשר בדבר גייט יעצט ארויסקומען כוכבים ניגון, האפנטליך. כ'מיין איך האף ס'גייט ארויסקומען אויף לג בעומר, but זייער וויכטיג וואס איך דארף mention ען, איך האב עס כמעט פארגעסן, א גרויסע legend אין די music industry וואס איז א משוגענע genius, זיין נאמען איז ליפא בראך. יא. הערט דער נאמען? ער מאכט די music פאר כוכבים. Nice. יא. און ער האט אריינגעלייגט כוחות און דאס. ליפא איז א talent אזוי ווי מ'זאגט ליפא אין די art און די, ליפא שמעלצער אין דאס און art און דאס. ליפא זיצט זיך אוועק ביים סטודיאו, ס'מאכט זיך א beat, א גוטע זאך. קען, ער איז א שטיקל geek מיין איך אויכעט אין software, קען גוט softwares. א מורא'דיגער מענטש, סתם א גוטער מענטש אויכעט, און האט ליב צו העלפן און דאס, און א successful מענטש. יעצט דער ליפא בראך איז, so, איך try צו announce, איך האב געוואלט מאכן אן announcement פאר לג בעומר, but maybe it's gonna take longer, maybe it's gonna come שבועות, so, מיין חבר דוד טעסלער האט מיר געזאגט, אויך א מורא'דיגע זאך, האט מיר געזאגט, זאג אויפן פאדקעסט אז ס'גייט ארויסקומען נאך שבת. So נאך שבת קען מיינען. Any time. Any time. But וואס נאך וועגן ברכתני? I'm thinking, I'm thinking. כ'האב ליב צו טראכטן טיף, כ'האב ליב צו לערנען גמרא די זאכן, איך מיין נישט אז איך לערן, but כ'האב ליב צו study ען. כ'האב ליב אויך history, philosophy, philosophers, קארל יאנג, האסט געהערט פון קארל יאנג? און איך ווייס נישט מענטשן איז ברוך ספינאזא איז געווען א חרם, but זיגמונד פרויד מיט אנדערע חברה אין history. קארל יאנג איז יא געווען א believer? איך ווייס נישט, גראדע איך ווייס נישט וואס, ער האט געהאט זיינע שטארקע beliefs. יא, איינשטיין אויכעט, איינשטיין האט נישט געגלייבט. איינשטיין האט נישט, ער האט געגלייבט אין גאט, נישט די גאט פון אברהם יצחק יעקב, as far as I understand. יא? ספינאזא, יא, I'm not sure, I didn't study that part. By the way, ספינאזא איז אויפגעקומען מיט א נייע מהלך פון גלייבן אז גאט ליגט אין די universe, universe ליגט גאט, which איז בעצם אן idea וואס א חלק אלוקי ממעל, אז יעדע זאך האט געטליכקייט אין דעם. אבער מ'האט אים אריינגעלייגט א חרם. חסידישע ספרים רעדן נישט פון דעם אבער? I'm not sure. מ'כאפט נישט אסאך רעדן וועגן חלק אלוקי, וואס איז א חלק אלוקי? So, וואס איז די אינטערעסאנטע זאך וועגן. מ'כאפ פלעגט טאקע זיין busy מיט דעם אז יעדע זאך איז גאט. זאגט דו ווילסט זען גאט קוק אויף די בוים, קוק אויף nature. מענטשן מיינען אז מ'דארף זען ניסים. זאגט דאס וואס exist דא איז די גרעסטע נס, און דרך הטבע איז די גרעסטע נס. יא, דו ביסט א נס, יא. יא. און אויך האב איך א שיינע idea וואס איך האב געזען אז מ'דארף אייביג האבן די dark צו זען די light. You have to have the bad to see the good. So וועגן אים, וועגן קארל יאנג, ער שרייבט א גוטע idea וועגן די dark shadow, יעדער מענטש האט א dark shadow זיך מיט די persona, האסט גע study ט דאס? און ווען מ'נעמט למשל א יונגל איז זייער וויכטיג אז אסאך מאל מ'זעט א יונגל ער שרייט, ער וויינט, ער לאכט, לאז אים ארויסגעבן זיינע emotions, because ווען ער שפילט זיין game און ער שטערט יעצט זיין שבת סעודה ווען דו עסט זיין טשולנט, דו האסט, איך זאג אייביג אז קינדער און טאטעס זענען די זעלבע זאך. די קינדער האבן ליב remote control cars און די טאטעס האבן ליב גרויסע cars. מיר אונז האבן אונזער toys, די טאטי toys, און זיי האבן זייערע זאכן. און דו האסט יעצט א גוטע שמועס, אבער דיין צוויי קינדער שפילן, זיי מאכן noise, דיין dopamine וואס דו באקריגסט וואס דו שמועסט, און זיין dopamine וואס ער איז דאס, איז די זעלבע זאך, ער איז נאר אויף א יונגערע level. Don't shut him up, מאך אים נישט שטיל. Let him give it out. און וואס געשעט אז מען מאכט יא שטיל? איין צוויי מאל די קינד כאפט נישט, און נאכדעם די קינד הייבט זיך אן ווערן געטרעינט אז יעדע emotion, יעדע feeling, יעדע זאך דארף מען באהאלטן אין זיך, דאס גייט אריין די dark shadow, און שפעטער איז דארף מען מאכן יארן אויף healing און work ארויסצוברענגען דאס די זאך. So, און מען ווייסט, אסאך מענטשן זענען נישט aware אפילו, אזוי ווי איך זאג אזוי ווי עס איז דא א treasure וואס די treasure איז צוגעשפארט און עס איז טיף אין א lake און די שליסל איז פארלוירן, אזוי ווייט איז מען נישט, איז די emotions דאס. 100%. און ווען מען גיבט ארויס emotions און מען גיבט ארויס די עכטע פערסאנע, ווען מענטשן, איך זאג חיימ'ן למשל, יא, וואס איך האלט מורא'דיג שטארק פון, פארוואס? Because וואס ער פילט טוט ער, און ער גיבט אלעס ארויס, א מורא'דיגע זאך. יא, call him משוגע, call him what he wants. אויך זאג איך א זאך, אז crazy איז די new norm, און norm איז די new crazy. פארוואס? Because מענטשן וואס זענען די normal מענטשן לעבן אין א prison, דארף זיך צושטעלן צו די box, צו דאס, יא, so that's crazy, you're crazy, שטעל זיך צו. אבער מה שאין כן, פארקערט, crazy איז די new norm, ווייל דער crazy, ער פילט זיך free אז ער קען טון וואס ער וויל, ער איז עכט normal. Correct, יא. ס'איז מיין ווארט, מיין idea. I like it. יא, so דאס, so דאס איז קארל יונג, און איך זאג נאך א זאך וואס איך זאג איז אויכעט, אז מ'דארף אייביג קוקן אויף מענטשן וואס האבן experience. און experience, למשל, איינע פון די זאכן וואס ווען איך האב אריינגעגאנגען אין די music האב איך אסאך געקוקט, כ'האב פאר אונז גענומען א example פון בערי וועבער, און כ'האב געטרייט צו רעדן מיט אים, ער האט ליב געהאט די ברכתני זאכן, כ'האב אים געפרעגט פאר advice, און ער האט מיר געגעבן גוטע advice, ער איז ארויסגעקומען ווען איך בין געווען אין ש ג, מיט זיין ערשטע דער וועבער, די אלבום, א beautiful album, שפעטער Thank You השם און ווייטער, און איך האב געזאגט ס'מאכט זיך א חשבון, דער מענטש איז שוין 10, 15, 20 יאר, whatever, איך האב analyzed וואס נפתלי משה האט געטון מיט אים, וואס זיי האבן געטון, אה, די אונגאר, די שמעלצער, I looked everyone and I always say that when you have mistakes, those are not mistakes, איך קוק עס אן מיין פערספעקטיוו אז עס איז lessons. Because ווען ס'איז lessons איז עס plain א מהלך וויאזוי דו זאלסט ווייטער אנקומען, און יעדער מענטש אז ער נעמט די, נעמסט א positive approach און דו ווילסט נאר וואקסן, דו ווילסט גיין, that's gonna bring you to a further place. Anyways, ווי בין איך אנגעקומען צו די גאנצע? אז דו האסט ליב philosophy. יא, ס'איז philosophy. האסט ליב טיפקייט, און יעצט זעהט מען עס. האסט א טיף טיף פאדקעסט אויכעט, טיף, אלעס טיף, יא. יא, very nice. Alright. Thank you, ברכתוני, appreciate you. Thank you so much. און thank you כלל ישראל. It's a, first of all, it's a honor to be on positive, on positivity, you know. Thank you. Podcast. Yeah, many legends sat on this seat, on this seat. On this setting, wow. On this setting, yeah. ברוך השם, we had a lot of good. יעצט האבן די ברכתוני legends איז דא. יא, אונז האבן שוין איבער 100 episodes, קיין עין הרע. I mean, I don't think there's another אידישע פאדקעסט וואס, יא, over 100 episodes. So, ברוך השם, and it's all the ציבור, by the way. ס'איז דא אזויפיל listeners and it's only getting more and more and more. און ס'איז שוין דא גאנצעטע generation, איך האב א hotline מיט טויזענטער listeners יעדע וואך, like it's insane. א average episode on YouTube is doing probably over 10,000 views. איך האב געוואטשט אסאך פון דיינע episodes. ס'איז דא, thank you, ס'איז דא אויף Spotify און אויף Apple און whatever. Sure, איך האב געוואלט מענטשענען, סתם אזוי, אז איך בין אויפגעוואקסן אויף צוויי legends, און איינער הייסט יהודה גראווייס. ארויסגעגעבן אויך אזויפיל kosher entertainment, און אויך פישל שעכטער. זיינע מעשות, היינט צוטאגס בין איך געגאנגען, איך האב גענומען USBs collections פון זיינע מעשות, און איך הער עס אויס. You enjoy it still? Wow. I love it, I love it. Alright כלל ישראל, thank you so much. איין זאך נאר אויב איך קען צואדן, אז א מענטש זאל אייביג טרייען צו בלייבן humble און share ן love. Because when you, because יעדער מענטש, you know וואס דו האסט, you know, when you stay humble, משה רבינו איז געווען עניו מכל אדם, when you're humble, it שיינט ארויס אזוי, אזא שיינקייט פון דיר, you know, תמים תהיה, so, yeah. Yeah. Alright, thank you ברכתוני, thank you כלל ישראל for being here, thank you for listening, thank you for supporting the sponsors, whether it's on this episode צו פון די אנדערע episodes, it means a lot. Give them feedback, tell them that you saw them here, because they're the ones paying for what you are watching and enjoying. So, even if you don't need their service or product right now, reach ארויס, save זייער number, גיב זיי א גריס, and if you do use their service or product, זאג אז you saw it on Positivity, Weber Media, it really means a lot to me. Remember to like the episode, share it מיט a friend וואס קען עס enjoyen. Subscribe, comment. Subscribe to the channel, comment and get a chance to win $100. All of these things mean a lot. Thank you for the people that put in super likes. יעדע donation is appreciated and goes towards the work that we put into the podcast. I'm going to put Brechtuni's also information in the bio so you can follow him and watch out for his music that's coming out. And yeah, האטס אלע א זיסע, לעכטיגע Sure. תמיד. אויך האב איך געוואלט זאגן אז to see any content, BRICH, the number 2 NI, for YouTube, Instagram, TikTok. TikTok, and then for status it's 718-971-0486. שיק א status, אויך האבן אונז די barcodes היינט ווער ס'וויל, קען באשטעלן, קען דאס. און יא. Alright. דאס איז עבודת הקודש, אלע. A pleasure. Thank you so Thank you. much. Thank you. יאללה. Wow.